Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уалдзывӕртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ ӕстӕм марты бӕрӕгбонмӕ сылгоймӕгтӕн раарфӕ кодта Бибылты Анатолий. Хатдзӕгтӕ сӕ бакӕнгӕ куыстӕн президентӕн хыгъд радтой ӕдасдзинады ӕмӕ информацийы ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитетты сӕрдӕрттӕ. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн дӕттын райдыдтой СНИЛС, фыццаг экземпляртӕ райстой бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй. Арфӕйы ныхӕстӕ, хорзӕхтӕ ӕмӕ дидинтӕ президент Бибылты Анатолий сылгоймӕгты ӕхсӕнадон бонмӕ бабуц кодта хицӕн фӕдыздӕхӕнты къорд кусӕджы. Сылгоймӕгтӕн ӕхсызгон уыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕй хорзӕхтӕ райсын ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Президент Бибылты Анатоли паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта хицӕн къабӕзты кусӕг сылгоймӕгты, медикты, ахуыргӕнджыты, барадхъахъхъӕнӕг органты кусджыты ӕмӕ ӕндӕр професситы кусджыты. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемони ӕрӕмныхгонд ӕрцыд сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бонмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн. Амондджын мын ут, сӕрды сыхы зӕримӕ хайджын ут, ӕмӕ нын алы хатт дӕр сылгоймаг амондӕй ӕххӕст суӕд. Ӕвсы хорзӕх дунейы скӕнӕг Хуыцау балӕвар кӕнӕд сымахӕн фыццаг ӕмӕ кӕй зӕгъын хъӕуы махӕн. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты 68 адӕймаджы. Бирӕтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты кадджын нӕмттӕ ӕмӕ бузныджы гӕххӕттытӕ. Зарине Гайозовне. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, сылгоймӕгтӕ кусынц республикӕйы ӕппӕт цардуагон фӕдыздӕхӕнты ӕмӕ сын ис стыр ӕнтыстытӕ. Ахӕм хъусдарды тыххӕй бузныджы ныхӕстӕ йӕхирдыгӕй загъта республикӕйы сӕйраг инфекцион дохтыр Джиоты Элеонора. Пользуясь случаем, я хотела бы поблагодарить вас, Анатолий Ильич, и все мое руководство за столь высокую оценку моего вклада в дело обеспечения инфекционной безопасности населения нашего государства. И еще я хотела бы сказать большое спасибо всем тем сотрудникам, каждому сотруднику Республиканского многопрофильного центра, которые вместе с нами единым фронтом стояли и защищали жизни и здоровье нашего населения. Конечно же, при поддержке нашего руководства и здравоохранения. Спасибо вам всем. Всем здоровья! Фембӕлды фӕуды Бибылты Анатолий ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ ӕнтыстджын архайды тыххӕй, кӕцыйы нысан у республикӕйы цӕрджыты царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Кокойты Анжела, Цуциты Марианна, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕ кусынц алы къабӕзты дӕр ӕмӕ ӕрвылбон дӕр сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ. Бӕрӕгбонмӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ уыдон вӕййынц сӕ куысты уӕлхъус ӕмӕ сын абон цины ӕнкъарӕнтӕ балӕвар кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Бӕрӕгбонон мадзалы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Абон цытджын уавӕры арфӕ кодтой сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ, дидинтӕ, лӕвӕрттӕ, ӕппӕт адон уыдысты уыдон номыл. Если бы сегодня в зале не было света, все-таки было бы очень светло, потому что столько улыбающихся глаз. Спасибо, что вы есть. Спасибо, что вы своей улыбкой согреваете нашу жизнь, нашу с вами общую жизнь под свободным небом Республики Южная Осетия. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ноджыдӕр иу хатт бузныджы ныхӕстӕ загъта сылгоймӕгтӕн, кӕцытӕ республикӕйӕн уӕззау азты цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый цӕвиттойнаг у ӕппӕт фӕлтӕртӕн ӕмӕ сын арфӕ ракодта сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон бӕрӕгбоны цытӕн. Мах фӕнды сымӕй уӕ рӕсугъд мидбылхудт, уӕ цӕсгӕмттӕй ма сӕфа. Сымӕй сӕ мидбылхудт нысан кӕна уӕ хорз уӕ кӕстӕрты рӕсугъддзинад, уалфӕнвӕсы уарзон ӕджӕрӕхадӕн ис хӕлдоны хорздзинад. Ӕмӕ нын цӕмӕй алы хатт дӕр уат зӕрдӕрухс, амондджын, фӕрнджын ӕмӕ цӕмӕй уӕ зӕрдӕтӕ райой ӕрвылбон нӕ, фӕлӕ ӕрвылсахат, ӕрвылуысм. Уӕлдай хъарм ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъдӕуыд ӕмӕ сӕ номыл концертон программӕтӕ бацӕттӕ ӕрцыд дохтыртӕн, кӕцытӕ коронавирусы пандемийы рӕстӕджы сӕхиуыл нӕ хъуыды кӕнгӕ мӕлӕтӕй ирвӕзын кодтой рынчынты. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта сылгоймӕгтӕн, кӕцытӕ хъахъхъӕнынц горӕты сыгъдӕгдзинад. Я благодарен медикам, здесь они присутствуют, которые в очень тяжелых условиях спасали наши жизни. Я благодарен тем людям, которые утром рано, женщины, встают и наводят порядок в нашем городе. И когда мы выходим, мы видим чистый город. Я благодарен всем тем, которые вдохновляют нас на те шаги, которые бы позволили нам двигаться вперед, развиваться, делать нашу жизнь красивее, комфортнее. И это опять-таки все благодаря вам. Мадзалмӕ хуынд чи ӕрцыд, уыцы сылгоймӕгтӕн Бибылты Анатоли се ппӕтӕн дӕр балӕвар кодта дидинтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст фуршет ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ бӕстон ӕмӕ зӕрдӕбынӕй аныхас кӕныны фадат. Четхъоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр ӕртыккаг бон Транскавказы автомагистраль у ӕхгӕд. Абон мит йӕ уарынӕй ӕрлӕууыд ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕ ӕрывнӕлдтой йӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Нӕ республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй нырма тӕссаг у зӕйтӕ рацӕуынӕй. Уымӕ гӕсгӕ фӕндаг сыгъдӕг кӕныныл куыстытӕ цас ахӕсдзысты ӕмӕ фӕндаг кӕд байгом уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕма у. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Кандидаттӕ президенты бынатмӕ. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гӕххӕттытӕ бавдыстой Бибылты Анатолий ӕмӕ Пухаты Владимиры хъӕппӕрисон къорды уӕнгтӕ. Нысан ӕрцыд, кандидаттӕн лингвистон фӕлварӕн кӕд уыдзӕн, уыцы бон дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Базырты Стелла. Централон ӕвзарӕн къамисмӕ абон йӕ документтӕ балӕвӕрдта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Хъӕппӕрисон къорды уӕнгтӕ бавдыстой къухфысты сыфтӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гӕххӕттытӕ. По моему убеждению и мнению, выборы должны пройти, во-первых, юридически правильно, с соблюдением всех норм избирательного права и выборного процесса. И более того, выборы должны пройти спокойно, в рамках закона. Я уверен, что народ Южной Осетии примет правильное решение. Абон ма Централон ӕвзарӕн къамисмӕ ахӕм къухфыстытӕ бавдыстой нӕ бӕстӕйы президенты бынатмӕ кандидаты раразмӕ кӕныны фӕдыл Пухаты Владимиры хъӕппӕрисон къорды уӕнгтӕ дӕр. Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнг Цоциты Игорь нын радзырдта, зӕгъгӕ, документтӕ уыдон истой боны дӕргъы суанг 18 сахаты онг. Уыцы иу рӕстӕджы ма кандидаттӕн снысан кодтой, лингвистон фӕлварӕн кӕд дӕтдзысты, уыцы бон дӕр. В течение дня Центральная избирательная комиссия принимала от уполномоченных представителей инициативных групп и политических партий подписные листы. Затем, значит, кандидатам будет назначен лингвистический экзамен. И после этого в течение 10 дней Центральная избирательная комиссия даст ответ либо о регистрации кандидата, либо о мотивированном отказе. Цоциты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ къухфыстытӕ бӕрӕг цӕудзысты информацион-координацион центры. Ӕппӕт басгӕрстытӕ рацӕуыны фӕстӕ регистрацигонд чи ӕрцӕуа, уыцы кандидаттӕн ратдзысты сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ. Президентон ӕвзӕрстытӕм баззад иу мӕйӕ цъус фылдӕр, уыдон уагъд ӕрцӕудзысты 10 апрелы. Абон кӕронмӕ бахӕццӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампанийы дыккаг этап. Инициативон къордтӕ цы документтӕ бахастой, уыдонмӕ Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ ӕркӕсдзысты 10 бонмӕ. Базырты Стелла, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Фӕкъаддӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц, фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕ нырма хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады домӕнтӕ, уый тыххӕй ӕмбӕстӕгты фӕдзӕхсынц дохтыртӕ. Иумиаг уавӕры тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕйы ӕрмӕг. Фӕстаг рӕстӕджы бӕрӕг фӕкъаддӕр коронавирусы инфекцийӕ рынчынты нымӕц, уый фӕдыл хъусын кӕны республикон бирӕпрофилон медицинон центры сӕйраг дохтыр Быценты Индира. Уый ма ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, рынчынтӕ сӕхи уӕззау нӕ хатынц, иу рынчын дзы ӕрмӕст ис реанимацийы хайады. Конечно, с удовлетворением можно отметить, что у нас Происходит дальнейшее снижение количества госпитализаций, и мы с удовлетворением можем сказать уже, что волна эта идет на спад. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны сывӕллӕтты хсӕн дӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ дохтыртӕ уынаффӕ кӕнынц дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы ӕдасдзинады нормӕтӕ. Афтӕ ма рох кӕнын нӕ хъӕуы вакцинаци рацӕуыны хъуыддаг дӕр. Поэтому я призываю всех наших пожилых граждан, всех граждан, у которых есть сопутствующие хронические заболевания, прийти к нам. И сейчас очень хороший период на спаде волны. Абон коронавирусы ныхмӕ тохы фӕдыл оперативон штаб фехъусын кодта карантинон мадзӕлттӕ айсыны фӕдыл. Штатон режимты сархайды хӕст кӕндзысты ӕппӕт ахуырадон уагдӕттӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ бар уыдзӕн культурон ӕмӕ бирӕ адӕмы хайадистӕй афтӕ ма цытджын ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уадзын дӕр. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд азы сӕ бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзта паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар. Хыгъдон ӕмбырды президент дӕр загъта йӕ фиппаинӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта комитеты ӕвӕрццаг архайд хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕрдар Олег Ширан йӕ доклады банысан кодта, зӕгъгӕ, дунейы сывзӕргӕ уавӕр ӕндавы Хуссар Ирыстоныл дӕр. В свете возникшей для Российской Федерации риски безопасности сделали невозможными иные средства реагирования, кроме как проведения специальной военной операции на Украине, что непосредственно затрагивает, кстати, ситуацию в Республике Южная Осетия. Докладтӕм байхъусгӕйӕ, президент банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон ӕдасдзинады комитет у паддзахады ӕмӕ конституцион арӕзтады сӕйраг хъахъхъӕнынад ӕмӕ йӕ куысты фӕлгӕтты ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны развӕдсгарӕн ӕмӕ контртеррористон архайд, афтӕ ма архайы экономикон ӕдасдзинад бахъахъхъӕныныл дӕр. Решительные действия, решительные, подчеркиваю, действия и политического характера, и военного характера руководства Российской Федерации позволило нам отстоять свою республику и сегодня позволяет нам развивать нашу республику во всех абсолютно отношениях. Я хочу вас поблагодарить за вашу работу. Я высоко оцениваю ту деятельность, которую вы провели совместно с другими структурными подразделениями государства, имеется в виду. Это и служба внешней разведки, это и государственная служба охраны. Конечно, высоко ценю, опять-таки подчеркиваю, взаимодействие здесь на месте с погрануправлением. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы хынцын хъӕуы дунейы цы уавӕр сывзӕрд, уый, уӕлдайдӕр та сӕрмагонд хӕстон операци ауадзыны фӕдыл хицӕн бӕстӕты цӕстӕнгасы фӕстиуӕгӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт тыхтӕ дӕр экономикон ӕдасдзинады фӕдыздӕхӕнмӕ аздахын ӕмӕ 2022-2025 азты социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл программӕ ӕххӕст кӕнын. Программӕмӕ гӕсгӕ егъау финансон фӕрӕзтӕ хаст ӕрцӕудзысты Хуссар Ирыстоны экономикӕмӕ ӕмӕ уыцы фӕрӕзтӕ домынц лӕмбынӕг контроль, хъусдард программӕ эффективонӕй реализаци кӕныны тыххӕй, банысан кодта Бибылты Анатоли. Особо хочу подчеркнуть работу именно направления экономической безопасности в сфере реализации той программы, которую мы разработали с российскими коллегами по развитию экономики. Очень серьезная программа, без сомнения, серьезные финансовые вложения. Чертхъоты Регина, Цоциты Марианна, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Массон информацийы куысты ивгъуыд азы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ, уыдон фӕдыл президент Бибылты Анатолийӕн хыгъд радта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Ӕмбырды кӕрон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон политикон уавӕрыл. Бакӕнгӕ карантинон мадзӕлттӕ бандӕвтой нывӕстмӕ гӕсгӕ пресс-конференцитӕ, брифингтӕ, тымбыл фынгтӕ, презентацитӕ ӕмӕ пресс-туртӕ ауадзыны хъуыддагыл. В самый разгар пандемии часть сотрудников аппарата комитета перешла на дистанционный режим и режим дежурств. При этом редакции государственных газет «Хурзарин», «Южная Осетия» и «Республика», а также информагентство РЭС и ГТРК «ИР» работали в ежедневном режиме. Журналисты практически ежедневно посещали красную зону и делали оттуда репортажи, брали интервью. Населению передавалась полная картина происходящих событий и мер, предпринятых руководством республики в борьбе с вирусом. Ивгъуыд азы мыхуыры рацыд газет «Хурзӕрин»-ы 193 номыры. Газет республикӕйы тиражтӕ хӕццӕ кодта 3000 экземпляры онг. Газеты фӕрстыл мыхуыр цыдысты республикӕйы ӕхсӕнадон царды фӕдыл ӕрмӕджытӕ. 2021 аз ӕнтыстджын уыд информацион агентад РЭС-ы журналисттӕн дӕр. За год на РЭС было опубликовано 1800 материалов, касающихся деятельности президента и правительства республики, без учета информации пресс-служб. Необходимо обратить внимание на работу журналистов и в условиях пандемии коронавируса. Только за 2021 год на сайте опубликовано порядка 800 материалов. Это статистика, экспертные мнения, репортажи из красной зоны. Информагентство сотрудничает с российскими агентствами, в частности ТАСС, Интерфакс и 15 регионам по обмену информацией, что позволяет не расширять штат собственных корреспондентов. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ацӕугӕ азы алӕвӕрдты хызӕджы бакодта уӕлӕмхас информацион рауагъд ирон ӕвзагыл. Уыимӕ алӕвӕрдты нымӕц фӕфылдӕр ног авторон программӕтӕй дӕр. К уже имеющимся передачам добавились две новые в авторском блоге. «Мыггаг ӕмӕ Мофӕрс» – передача, связанная с исторической тематикой, в частности, о геноциде осетинского народа. И «Фӕсахсӕвӕр Мамиты Гриимӕ». Также был подготовлен ежегодный новогодний музыкальный проект «Ӕрфӕныфӕд». 2021 аз ӕнтыстджын уыд журнал «Фидиуӕг»-ы коллективӕн дӕр. Журнал уӕрӕхӕй банысан кодта Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сырӕзтыл 90 азы. Уымӕй уӕлдай ма Хъотайты Мария банысан кодта Мыхуыры хӕдзар ӕмӕ полиграфион кондадон рауагъдады хорз куыст дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, разы нӕу журналисттӕ ӕмӕ паддзахадон дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ ӕхсӕнады цы проблемӕтӕ тыхсын кӕны, уыдон фӕдыл ӕргом ӕмӕ уӕрӕхӕй кӕй нӕ рдзурынц, уымӕй. Нету никакой аналитики, я об этом тоже не раз говорил. Как будто есть правда, которая пишется в Facebook, и есть неправда, которую не хочется как бы представлять. Вот какое-то такое ощущение становится. Не бойтесь, задавайте любые вопросы. Любые вопросы. Не стесняйтесь, не бойтесь, что мне какой-то вопрос не понравится. Уый фӕстӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрӕмбырдуӕвджытимӕ ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадон-политикон уавӕры фарстыты фӕдыл. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Адӕймаджы тыххӕй ахсджиаг информаци. Уый хаст ӕрцӕуы страх кӕныны бӕлвырдгӕнӕн индивидуалон номырмӕ, ома СНИЛС кӕй хонӕм, уырдӕм. Ацы аз цы сабитӕ райгуырд, уыдон ныййарджытӕн сӕ сӕрмагондӕй радта президент Бибылты Анатоли. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн дӕттын райдыдтой страх кӕныны хицӕн сӕрмагонд хыгъды карточкӕтӕ, СНИЛС кӕй хонынц, уыдон. Пенсион страх кӕныны бӕлвырдгӕнӕн йӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ у дыккаг райгуырды фӕдыл бӕлвырдгӕнӕны фӕстӕ. Картӕтӕй алкӕцыйыл дӕр мыхуыр ис сӕрмагонд номыр, кӕцы нӕ ивы адӕймаджы ӕппӕт царды рӕстӕджы, ӕмӕ ацы документ бавдисын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзӕн цахӕмфӕнды документтӕ бавдисыны ӕмӕ сӕ райсыны рӕстӕджы дӕр. Все доходы, все отчисления будут сейчас отражаться на лицевых счетах. И это есть первый этап реализации программы персонифицированного учета в Республике Южная Осетия. Впервые у нас в жизни вот в Республике Южная Осетия сейчас будем выдаваться и присваиваться лицевые счета. И запускается программа персонифицированного учета. Страх кӕныны хицӕн сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕны хорздзинадыл дзырд дӕр нӕй. Уыдонмӕ хаст ӕрцӕуы адӕймаджы тыххӕй ахсджиаг информаци, куысты стаж, йӕ ӕфтиӕгтӕ, страх кӕныны фӕдыл цас бафыста ӕмӕ ӕндӕр зонӕнтӕ. Ӕппӕт уыдон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты фидӕны пенси снысан кӕнын ӕмӕ уыцы пенси цас уыдзӕн, уый банымайынӕн. Социалон фонды страх кӕныны хицӕн сӕрмагонд хыгъды номыр фыццаг чи сфидар кодта, уыдонӕй сӕ иу у Бибылты Анатоли. Это очень важное событие, я считаю. Почему? Потому что очень много организаций, которые на самом деле не думают о своих работниках, то есть не думают о том, что работник завтра должен выйти на пенсию. Соответственно, очень много работников, которые те обязательства, которые у них есть по перечислению денег в социальный фонд, по обеспечению в будущем пенсии своему работнику, вот это как раз будет способствовать тому, чтобы вот эти работодатели не улынивали от ответственности за будущее своего работника, а занимались, как говорят, честным трудом и честно заключали договора со своими работниками и обеспечивали их будущую пенсию. Страх кӕныны хицӕн сӕрмагонд хыгъды номыр райсыны тыххӕй анкетӕ байдзаг кодта нӕ парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр. Черкъоты Регина, Гӕззаты Еленӕ, Остъаты Зауыр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Украинӕйы националисттӕн дарддӕр ӕххуыс цӕуы ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕй. Сӕ фарсмӕ балӕууыны ныхӕстӕ хъуысынц Гуырдзыстонӕй дӕр. Ам ӕрвылбон дӕр уагъд цӕуынц алыгъуызон акцитӕ. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсыны тыххӕй интернет-хызӕджы дӕр арӕх. Фӕзынынц роликтӕ. Ӕрмӕст хорз уаид, сӕ автортӕ куы ӕрымысиккой 2008 азы гуырдзиаг националистты атезгъо кӕныны хъуыддаг Цхинвалмӕ цӕуыл фӕцис, уый. Украинӕйы дарддӕр цӕуы сӕрмагонд хӕстон операци. Фӕстаг зонӕнтӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы ӕфсад бырсынц размӕ ӕмӕ сӕ хъусдарды бын ӕрбакодтой Украинӕйы дзӕвгар территоритӕ. Уыцы рӕстӕджы Уӕрӕсейы ныхмӕ дарддӕр ист цӕуынц санкцитӕ, фылдӕр кӕны, Уӕрӕсейы территорийыл йӕ компанийы архайд чи ӕрурӕдта, уыдон нымӕц. Ныгуылӕйнаг бӕстӕтӕй бирӕтӕ ӕмӕ Америкӕ дарддӕр ӕххуыс кӕнынц украинаг националисттӕн. Фарсбалӕуды ныхӕстӕ хъуысынц гуырдзиаг фашисттӕй дӕр. Ам нӕ фӕллайынц алыгъуызон акцитӕ уадзынӕй. Тбилисы ӕрвылбон дӕр мингай адӕймӕгты хайадистӕй уагъд цӕуынц акцитӕ, кӕцыты адӕм домынц, цӕмӕй ӕрбаиу уой Уӕрӕсейы ныхмӕ Ныгуылӕн цы санкцитӕ расидт, уыдонмӕ. Интернеты арӕх фӕзынынц ахӕм роликтӕ, кӕцыты сидынц Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбатоныны тыххӕй ӕмӕ Цхинвалы уынгты гӕрзифтонгӕй атезгъо кӕнынмӕ. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, сӕ къуымых зондӕй не мбарынц, науӕд та сӕ ферох 2010 азы Цхинвалы гуырдзиаг националистты атезгъо кӕнын цӕуыл фӕцис, уый. იყოს დიქტატორის გვერდზე ყოფნა. ამასთან მინდა ქართველებს უთხრა, რომ ახლა ცხინვალსა და აფხაზეთში გასეირნებისთვის ყველაზე კარგი დროა. იქ ნაკლებად იქნებიან ადამიანები, ვინც ამაში ხელს შეგიშლით. ახლა კიევში ვარ და აქ ვიქნები. მტერს აქ შევხვდები, მზად ვარ. ეს არის ჩემი ყვავილი. Фактивондӕр сты гуырдзиаг политиктӕ дӕр. Гуырдзыстон лӕууы Украинӕйы адӕмы фарсмӕ, банысан кодта Гуырдзыстоны президент Саломе Зурабишвили. Гуырдзыстоны адӕм ӕнхъӕл нӕ уыдысты, Уӕрӕсе ахӕм хӕст кӕй расиддзӕн, уый. Мах не ппӕт дӕр хӕцӕм Украинӕйы варс ӕмӕ сидӕм алкӕмӕ дӕр, цӕмӕй ацы цаутӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр фӕуой. Ӕрсидты ныхӕстӕ хъуысынц ахӕм бӕстӕйы къухдариуӕгадӕй, кӕцы 20 азы дӕргъы мардта ӕмӕ куынӕг кодта ирон адӕмы. Хъӕуы банысан кӕнын, ӕмӕ Украинӕйы националистты хсӕн тох кӕнынц ӕххуырст гуырдзиаг хӕстонтӕ дӕр. Иу ахӕм гӕрзифтонг къорд абон ныппырх кодтой Волновахы территорийыл. Удалось выяснить эксклюзивные данные о том, что на той стороне воюют иностранные наемники. Но на этот раз речь не идет об американцах или поляках. Там находится подразделение вот с говорящим названием «Грузинский легион». Порядка 60 наемников, 60 боевиков сейчас находятся в городе. Также оказывают сопротивление батальону «Спарта». Но порядка 15 из них, это вот то, что удалось визуально установить, уже уничтожены. Наемников из Грузии, я имею в виду. Ацы бонты нӕ республикӕ дӕр ӕрбаиу Уӕрӕсе ӕмӕ Владимир Путины политикӕйы фарс балӕууыны нысанӕн ӕппӕтуӕрӕсейаг акцитӕм. Нӕ бӕстӕйы мингай цӕрджытӕ равдыстой се мзӕрдӕдзинад Уӕрӕсейы адӕмтимӕ. Абон мӕнӕ Донбассы сӕры адӕмы куыд сӕгъдынц, сӕ куыд куынӕг кӕнынц, уый лӕгӕн тынг зын у. Мӕ тынг ахсджиаг хъуыддаг у, уый абон сӕ кӕй сыгъдӕг кӕнынц. Нӕ хуссайраг сыхӕгты бамбарын афон у, Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бафыст кӕй ӕрцыд ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бадзырд. Уымӕ гӕсгӕ фидар ӕрцыдысты хӕлардзинад, ӕмкуысткӕнынад, хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады гарантитӕ. Плиты Яна, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 6 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1, ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 11 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.